Khalo khatung khajani bisingtwi Tipra Bodolni saktharmung bai Mandwi tei Gurmoni thwng nokhlao khlaijakha Philthamchar ADC manmani sal panda. Pandao narwai bokhorok wngwi manjakha Tipra Bodolni Chairman Maharaja Pradyut Kishore Debbarma, narwai okra wngwi manjakha ADC ni Chairman Jagadish Debbarma, narwai motom wngwi manjakha Rajmata Bibhu Kumari Devi, MDC Runel Debbarma tei Tipra Bodolni spokesperson Advocate Anthony Debbarma akosong. 23rd August TTAADC sinimung manmani sal. Tangsalo khatung khajani bisingtwi Tipra Bodolni saktharmung bai bo Mandwini Gurmoni thwng nokhlao khlaijakha Philthamchar ADC manmani sal panda. Pandao narwai bokhorok wngwi manjakha Tipra Bodolni Chairman Maharaja Pradyut Kishore Debbarma. Narwai okra wngwi manjakha ADC ni Chairman Jagadish Debbarma. Narwai motom wngwi manjakha Rajmata Bibhu Kumari Devi, MDC Runel Debbarma tei Tipra Bodolni spokesperson Advocate Anthony Debbarma akosong. Oboni slai swkang Philthamchar ADC manmani salno rwgwi Mandai amchai gwnangwi khlaijakha kaisa him botok. Pandao kok sana thangwi Tipra Bodolni spokesperson Advocate Anthony Debbarma sakha. O jaga satung no satung hwnyawi chwng tini achuklai tong. Kaisa no bini mari tini wngkha chini TTAADC manmani sal. O salno chwng tini observe khaio, tai chwng tini bono celebration khaio. Tamoni bagwi chini muya chanai chakri chanai jindabad hwnwi chiri khok phaiwi chini dophano phiyokna bagwi, chini hano narwkna bagwi, chini thwnang je future phai tongnai borokno protection khaina bagwi tini chini okrarok tini choba khaiwi tini chwng TTAADC mankha. A jorarogo choba khainai nini Bra Kumar Reang, nini Roti Mohan Jamatia, nini Harinath Debbarma, nini Nogendra Jamatia, nini kwbangma borok tei leader rok tong tongo, Samacharan Tripura song kwbangma tong tongo, je borok Delhi o thangwi tei o jaga assembly, je jaga Nripen Chakraborty Chief Minister wngwi tong phuru, borok assembly o borok charjon MLA, borok aswk jora twi choba khaikha, borok sakha, chini je manthai, chini je alada khe chwng tongnani, je chini protection ni bagwi, chini hano narwkna bagwi, chini hukumu mukumu no chwng narwgwi tongnani bagwi chwngno o odhikar riya hwnkha khe chwng tini choba khai thanai, tai chwng chini dopharokno chwng tini twi duni chwng choba khai thanai, chwng obono yakaya hwnwi. Aboni yagulono norok saimankha na, 49 amendment, constitution amendment khaiwi tini 1984 a jorao o tini ni hai sal TTAADC no rwjakha, rwjakmani yagulo 1st April 1985 o hwnkha kheno bini achukphang je chongnani abo suru wngkha. Aboni yagulo tini chwng tini jagai jagao hasteo chwng tini palai tongo. Tamoni bagwi chini a chobano tabuk laga thakya kho. Chini o choba tabukbo choliwino tongkho. Aboni bagwino tini je chini phainai chwrairok, chwng ahai chwrairok, chini o chobano twlangwi thanani, bwskango agwi twlang thanani, aboni bagwi se chwng tini choba khlailai tongo. Tini hayung gwnangwi chini indigenous right, je jaga chwng self determination hwnwi chwng jeta chini tongmung, chini je chamung, chini hano narwknani, chini kanmungno chwng tong narwknani, abo hai khe tongnani chini odhikar, chini right within the Indian Constitution, within the legal framework, democratic form of system o tongna bagwi chwng tini dabi khai tongo. Aboni bagwino tini Bubagra soyong bo phaiwi bini joto kuchuk khibiwi ani dopharokno phiyokna bagwi, ani dopharokno bini tongthai taisa kiphilwi rwna bagwi hwnwi bo tini phai choba khai tongphio. A chobano tamo Greater Tipraland, o TTAADC ni pore omo khe chini first step, first yapri. Je jaga chwng first yapri no chwng mankha, tabuk chwng Greater Tipraland manna bagwi hwnkha khe chwng teibo choba ma khainai, teibo thansa ma khainai. TTAADC manphuru abo haino aram khai mankha hwnwi no ta chongni bwswk choba ma khaikha. chini leader rok bono langma ma chokha, chini leader rok boni thutai jaga bono ma thuliya, bolongo thangwi khari ma thukha, jelo ma hapkha, bwtharjakha, romjakha, abo haikhe khlaijakha. Takhuk tai bukhukrok je oro okra tongnairok norok teibo sina chini sai, tamo khai chwng je simani abono chwng sai ma tongo. Aboni bagwino chini Greater Tipraland Bubagra je jaga thansa hwnwi phaiwi yapri sema jagao chwng pura thansa hwnkha khai chwng tini khwnano chini Greater Tipraland manwi mano. Aboni bagwino chwng pal khai yapri ma salainai. Bini yagulo pandao kok sana thangwi YTF ni haste achukphang MDC Runel Debbarma sakha. Tipra Mothani je kwplai wngmani kaisano karon thansani mari, thansani chobao no chwng bwskang bahai tongo, bwskangni salo bo chwng kwplai wng thanai. Chini kaisano demand, Greater Tipraland ni demand. Chwng je tini TTAADC ni foundation day khaimani kahai, bwskangni salo bo chwng Greater Tipraland manmani kaisa foundation day khainai o bisoro. Omno ang takhuk tei bukhuk nok jotono koyo, chwng thansa khe ma tongnai, thansano chini phan, thansani bisingtwino chwng joto manthai sokthai chwng bwskangni salo manai. Chwng bubagrano nugo, bubagra bini joto kisu yakarwi chini Tiprasa dophano thangsanani bagwi bo tabuk bwskango aukjak, bo bini joto kisu yakarwi chini Tiprasa dophani chini hao 70 bosor romwi chwng chini manthai sokthai maya tongmani rok joto mana bagwino bo tabuk koyo, jotono thansa tongni, thansani bisingtwino chini joto manthai sokthai chwng bwskang salo manai. Omono ang bisi kok saliya, norok aswk satung kwprabo tabuk adio phainai tongkha, norok chini bubagrani buktwi kok khnanani bagwi naising tongmani jokhon. Ang omono kok salai, ang kok kisa kok orono pai rinai, kaisano muitu tongni, Greater Tipraland no chini paithak demand, omono last fight chwng khainai, bubagrani leadership ni bisingtwi. Muitu narwkbai khawa tongni, Greater Tipraland chini paithak demand. Aswk kok saino ani kok orono pai rinai, Tipra Motha ayuk lokthung, YTF ayuk lokthung, TWF ayuk lokthung. Belai hambai. Yang tei khaksa phaising pandao kok sana thangwi Tipra Bodolni chairman Maharaja Pradyot Kishore Debbarma sakha. हम आपसे सवाल पूछता है, आप है? हाथ उठा के दिखाओ। वहां में हाथ है, उठा के दिखाओ। Are you with Bubagra? आप तिपरासा के साथ है? तो आपका आशीर्वाद, आपका thansa और 2023 में बुबागरा आपको बोल रहा है, तिपरा मोथा बोल रहा है। राजमाता, हाँ, आप है कि नहीं है? राजमाता भी हाथ उठा के बोल रहा है। तो 2023 में no compromise। इस बार, इस बार एक लास्ट टाइम, 70 साल का जवाब, एक लास्ट टाइम। आपको फाइट चाहिए ना? आपको फाइट चाहिए? आपको चैलेंज करना है कि नहीं करना है? तो मैं चैलेंज करने के लिए तैयार हूं। Get ready for 2023। ये लोग आएगा, कोई रंग देगा, बोलेगा, "হবে না।" कोई बोलेगा, "হবে না।" जैसे बोला था, "রক্ত দিব, এডিসি দেব না।" आज बोलेगा, "হবে না।" लेकिन हम आपको बोल रहा है, आज का तिपरासा अपना कॉन्स्टिट्यूशनल राइट, संवैधानिक राइट जानता है। आज का तिपरासा अपना अधिकार जानता है। और आज का तिपरासा अकेला नहीं है। आज का तिपरासा के साथ महाराष्ट्र, आज का तिपरा के साथ नागालैंड, आज का तिपरा का संग मेघालय, आज का तिपरा का संग आसाम, आज का तिपरा का संग पूरा इंडिया होगा। अगर हमने अपना ऊपर विश्वास किया, तो अपना जड़ को समझो, अपना इतिहास को समझो। और अगरतला में बात नहीं होगा। अगरतला में, यहाँ में लीडर लोग हैं, no talking, no compromise in Agartala. Shyama Babu, Harinath Debbarma, Rati Mohan Jamatia, Drav Kumar Reang ने एडीसी दिल्ली से लेके आया, इंदिरा गांधी ने साइन किया था। विजय कुमार रांखल, टीएनवी अकॉर्ड दिल्ली से राजीव गांधी ने साइन करके लाया था। बुबागरा ब्रू का सेटलमेंट दिल्ली से लेके आया था। और कंचन प्रभा देवी ने जो त्रिपुरा को भी दिया, अगरतला को नहीं दिया, दिल्ली को दिया। तो आज अगर ग्रेटर तिपरालैंड चाहिए तो दिल्ली को हमको देना पड़ेगा। यहाँ में। और हमारा बुरुई लोग, आप देखो कि हम लोग का सेकला लोग ड्रग्स में नहीं जाता है, क्योंकि अगर आपको 15 महीने के बाद चैलेंज करना है तो आपका दिमाग भी फ्री होना चाहिए, आपका बॉडी भी फिट होना चाहिए। आप लोग ऐसा नशा को छोड़ो और अपना जो दम है, ये लोग आएगा, रेगा ले लो, रेगा, कोई बोलेगा rang लो, ऐसा करके मत लो। और लेना भी है तो लो, लेकिन दिल में तिपरासा बन के रहो। और जो हम लोग का थानसा तोड़ने का कोशिश करेगा, जो हम लोग का थानसा तोड़ने का कोशिश करेगा, वो लोग सिर्फ लालच दिखाएगा। लेकिन प्रद्योत विक्रम माणिक्य गरीब हो सकता है, भिखारी नहीं है हम लोग। अगर रेगा बोलेगा 340 टाका ले लो, स्मार्टफोन ले लो, ले लो, लेकिन दिल में एक बात रखो, ये रेगा पूरा जिंदगी नहीं रहेगा, ये फोन पूरा जिंदगी नहीं रहेगा, ये जो लोग लालच दिखाता है पूरा जिंदगी नहीं रहेगा। पूरा जिंदगी रहता है तो आपका तिपरासा का दोफा और आपका हा, और ये जो फाइट है, ये जो लड़ाई है, ये पॉलिटिक्स और सीट और पद के लिए नहीं है, ये पद के लिए नहीं है। ये जो लड़ाई है, ये आपका हा के लिए है। यहाँ का आज जो आपने निमंत्रण दिया, belaino hambai, मैं thank you बोलना चाहता हूँ। आप लोग सब यहाँ आए। लास्ट में, I love all of you all. मैं आप सबको, महारानी बोलते रहता है कि महाराज, आपने बिथी नहीं लिया, आपने कुछ खाया नहीं, आप सवेरे से लेकर रात तक तिपरासा के लिए काम कर रहे हैं। बुबागरा आपको एक बात बोलना चाहता है, मेरा बिथी भी तिपरासा, और जब तक आपके पेट में भात नहीं जाएगा, माई नहीं जाएगा, बुबागरा का पेट में भी माई नहीं जाएगा। Belaino hambai, dhanyabad. Tipra dopha ayuk lokthong, Tipra Motha ayuk lokthong, Greater Tipraland ayuk lokthong, Tiprasa, Tiprajwk ayuk lokthong. एक संग बोलो, Tiprasa! Tiprasa! Tipra Motha! Belaino hambai, dhanyabad, khulumkha. Pandao Philtamchar ADC manmani salno rwgwi dangsao narwkjakha dalbidal rwchap musuk panda. Kisa. Mandai ni simi Omin ni kokthum, Chini Khorang.